streets. Love for the melody, notes on a sheet. The dope crusader, funky terminator. I created me a rocket just so we could rock it later. And the way the beat is knocking got me feeling. Cause the DJ got me walking on the ceiling. I got a rocket for the globe. Bomb it, just go. Fill it up with love and then I watch it explode. If you love it like I love it, and you feel what I feel inside, feel what I feel. If you want it like I want it, then baby, let's get it tonight. If you feel it, say hell yeah. Hell yeah. Say hell yeah. Hell yeah. And say hell yeah. Hell yeah. This is love, this is love, this is love.
My feet can't touch the ground, and it feels nice. I can see the sands on the horizon every time you are not around. I'm slowly drifting away. Wave after wave, wave after wave, I'm slowly drifting. Elín Holst, innilega til hamingju. Takk. Fyrsta móti í vetur, þekki? Jú, jú. Og þið frami eru nú búin að gerðu ofsalega góða hluti fyrir það. Já. Hvernig það stendur núna í byrjun árs? Bara, mjög góð. Bara, já. Það ekki alveg toppstandi, bara þessi tíma. Já, já. Hérna 7.47, er það ekki? Jú. Það askuti gott. Já, já. Ha. Fáum við að sjá fram að meistaradeildinni? Ég veit ekki, kannski. Já. Sjáum til. Já. Ef að, býttu, hann var í fyrra, er það ekki? Jú. Og hver var með hann þá? Bergur. Já. Er hann búinn að byrja um að fá hann aftur? Já, hann var búinn að spyrja. Hann var búinn að spyrja? Já. Já. Og þú ert að hugsa máli? Já. Það var gaman, hann var með. Já. Hvað hérna stefnan hjá þér og honum? Nú ert þú norsk, er það ekki? Jú. Hvernig sérðu þið svona framtíðina og ykkar frama? Ég ætla að vera hér á Íslandi og bara vil hafa hann hér. Þú vilt hafa hann hér? Já. Þú ert ekkert á leiðinni til Noregs? Alls ekki. En hérna mót, þá bara Íslandsmót í sumar og... Já. Já. Ekkert verið að stefna á heimsvistaramót? Nei. Nei. Hann á ekki að fara neitt. Nei, hann ætla að vera við mig. Hann ætla að vera hér á þér. Herði innilega til hamingju, Elín. Takk fyrir spjallið.